Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа. Иахьа Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа ирымшныҳәан. Ари арыцхә адҳәалоуп раԥхьатәи амилаҭтә газеҭ «Аԥсны аҭыҵра» жәабран 27 1919 шықәса рзы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа ирыдиныҳәалеит рымшныҳәа. Аԥсуа журналистика иазааԥсо зегьы ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, имариам аҭакԥхықәра ду зцу рус аҿы. Аԥсуа журналистика иамоуп ахатә традициақәеи аҷыдарақәеи. Ари ахырхарҭаҿы ианакәзаалакгьы аус руан згәы былуаз, ауаажәлар рҿаԥхьа ирыду аҭакԥхықәра ҳаракы еилызкаауаз арҿиара аусзуҩцәа. Аудиториа ҭбаа есымша шәматериал ҿыцқәа ирзыԥшуп, иазыӡырҩуеит ажурналист иажәа. Шәара шәусура есымша аџьабаа ӷәӷәа зцу усуроуп ҳәа азгәаҭоуп аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥсуа журналистцәа идикылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иофициалтәым ҟазшьа змаз аиԥылараҿы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рыгәҭаны иҭыԥ ааникылеит, имҩаԥысит гәаартылатәи аицәажәара. Аԥсуа журналистцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит дара иалкаау аҭыԥ шааныркыло аҳәынҭқарра ргылараҿы. Ииашоу аинформациа ауаажәлар рыларҵәара знапы иану шәара шәоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Иахьатәи абри ҳаиԥылара изызку акоуп, уаҵәтәи аԥеиԥш, уаҵәтәи аусқәа аиӷьтәра шәарҭ шәалахәны, аиаша азнагара имариаӡам, аха иумҳәар адагь ԥсыхәа амаӡам. Аҳәынҭқарра даҽакала иҳазыргылаӡом, даҽакала знеишьагь ҳамаӡам. 25 шықәса ахыҵуеит ҳаиааира амш. Иҟаҵоу маҷӡам. Абри зегь уаҩҵас ҳажәларгьы ирбартә, ираҳартә иҟазҵаз шәарҭ шәоуп. Аибашьраан ажурналистцәа, аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи афырхацәа ҳәа иахьа иҳаԥхьаӡо, ираԥхьа игыланы ицоз ажурналистцәа араҟагь ԥыҭҩык шәыҟоуп. Зегьы, еиҭах исҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәыбзиара. Аԥсны амассатә информациатә хархәагақәа ирымшны иԥхьаӡоуп жәабран 27 1919 шықәса раахыс. Абри амш азы иҭыҵит аԥсышәала раԥхьатәи агазеҭ «Аԥсны». Ашьҭахь убри инамаданы мшаԥымза 6, 2001 шықәсазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба инапы аҵаиҩит аусԥҟа жәабран 27 изанааҭтә ныҳәаны аҟаҵаразы. Акьыԥхь, арадио, ателехәаԥшра уҳәа еиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәа ржурналистцәа еиԥҟьарада аус руеит, Аԥсны жәлар иреилдыркаауеит имҩаԥысуа ахҭысқәа, ишьҭырхуеит акрызҵазкуа атемақәа. Иахьа газеҭк ма телехәаԥшра дырраҭарак аефир ахь изҭымҵыр, иҳахьи, нас аиҳабырахьгьы абри абас зыҟалеи ҳәа ауаа ҵаартә еиԥш абасҟак иашьцылеит. Ари малуп, хымԥада, иҵегьгьы ара зыӡбахә шәҳәоз, уи аусура, ажурналистика аусура ацқьара, аҳаракра, апрофессионализм, уи аганахьала аус зыдулатәу даараӡа ирацәоуп. Ҳаргьы уи азы иаҳгәы иҭоу апроектқәа ыҟоуп, хымԥада араҟа аҳәынҭқарра ацхыраара ҳҭахуп. Аԥсны ажурналистцәа Реидгылеи еиҿнакаауеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Убас сынтәа имҩаԥнагаз аицлабра иалахәын 57-ҩык ажурналистцәа, урҭ рахьтә 16-ҩык аҳаҭыртә хьӡқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи рыԥсахеит. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ажурналистцәа дара-дара еиҿыԥшны, русура ахаҭабзиара аиӷьтәра ишацхраауа атәы азгәарҭеит аиԥылараҿы. Ҳжурналистцәа, ҳколлегацәа иахьалкаахаз ателехәаԥшраҿоума, арадиоҿоума, нас агазеҭқәа рҿоума, убри ҳаԥхьаҟагьы астимул роуп ҳәа, иҵегьы аконкурсқәа рылаҳәоуп, иҵегь нас акы ҟаҳҵандаз, акы ҳгәацԥыҳәаны, акахьы ҳкылсындаз ҳәа, нас акы ирыцхраауеит, астимул хымԥада ирнаҭоит. Убри азыҳәан, убри иахьатәи аамҭа азыҳәан даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа имариам азанааҭ рнапы алакуп, аҳәынҭқарра агәеисра иалагылоуп. Иҟалалоит бжеиҳан аԥсшьара мшқәа раангьы аусура анрықәшәогьы. Ирԥыло ауадаҩрақәа зегьы риааины, ианаамҭоу ахәаԥшцәа, аԥхьаҩцәа, азыӡырҩцәа ишиашоу аинформациа рызнаргоит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ажурналистцәа Реидгылеи Аԥсны Жәлар Реизареи ажурналистцәа рыбжьара 2018 шықәсазы Жәлар Реизара аусура иазку иреиӷьу ажурналисттә усумҭазы арҿиаратә еицлабра амҩаԥгара аԥшьыргеит. Уи азы иахьа ашәҟәы рнапы аҵарҩит Аԥсны ажурналистцәа Реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыги Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара, аҿиара амҩа ианану аамҭазы, 25 шықәса ҳиааира ианахыҵуа ашықәс азыҳәан аԥсуа журналистика изхәыцхәаша ҭагылазаашьақәа маҷымкәан ирымоуп. Иахьа иарбанзаалак аҳәынҭқарра ҳаҿырԥшны иугозар, ҳара иҳамоуп аҳәынҭқарра иақәнагахьаша аинформациатә хархәагақәа зегьы. Исҳәарц сҭахуп, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иалоу, Аԥсны ажурналистцәа, Аԥсны акьыԥхьтә усбарҭақәа зегьы рыхьӡала, апарламент аганахьала, апарламент ааԥхьарақәа зегьы рганахьала, абраҟа еснагь ишыҟаз аартра, араҟа еснагь алшара шыҟаз ажурналистцәа русуразы, аӡәы аилых ҟамҵаӡакәан, ажурналистцәа еснагь Аԥсны апарламент, Аԥсны Жәлар Реизара ахыбраҿы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵан, ҳаԥхьаҟагьы ирзаԥҵахоит ҳәа агәра ҳгоит аусура азыҳәан. Шьҭа ҳара иаҳуалу абраҟа иҟоу Аԥсны жәлар аполитикатә система ахаҭара азырзуа ауаа зегьы ргәаанагара ишиашоу ирласны ахәаԥшцәа, ажәлар рҿынӡа анагара, акьыԥхьра, ари ҳара ҳуалԥшьоуп, ари ҳуалԥшьагьы ҳаԥхьаҟагьы иҵегь еиӷьны имҩаԥаҳгалоит. Ажурналистцәа реидгыла еиныркылоит имаҷымкәа ажурналистцәа, аҿарацәа, аԥышәа змоу, Аԥсны иахьа апроблемақәа, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш, иахьатәи аҭагылазаашьа, зегьы ишахәҭоу гәык-ԥсыкала ажәлар рахь ицәырыжәгоит, шәахцәажәоит, ажәлар ирылашәыртәоит, ажурналист иус уажәы салаланы амцхә аҳәара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, аҳәынҭқар азыҳәан, ажәлар рзыҳәан даара акрызҵазкуа аус аҿы шәнапы алакуп, ари нахысгьы шәааишьа бзиоуп, ари нахыс хьымӡӷ шәымгаат, шәгәы иахәо, ажәлар рыгәы иахәо аус бзиақәа ицәырыжәгаша шәымԥхьашәалаат. Аԥсны Ахада иусԥҟала Гагра араион ахадас дҟаҵоуп Геннади Сыҷынаа. Иара аусура иалагара иазкны иахьа имҩаԥгаз аизара далахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рыҟаҵаразы атәыла азакәанԥҵара инақәыршәаны дара ркандидатурақәа аизарақәа рышҟа инаишьҭуеит аҳәынҭқарра ахада. Рауль Ҳаџьымба Гагра араион ахадас Геннади Сыҷынаа иҟаҵаразы инаишьҭыз ажәалагала адгылара азыҟарҵеит араионтә еизара адепутатцәа. Аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба аизара иалахәыз дырзаԥхьеит Геннади Сыҷынаа Гагра араион ахадас иҟаҵаразы атәыла ахада иусԥҟа. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылоу Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, Гагра араион анапхгаҩ ҿыц ақалақьи араиони рҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбара илшап ҳәа дышгәыӷуа, атәыла анапхгара рыцхраарала. Ҳаҭыр зқәу Гагра араион иаланхо ауааԥсыра, ҳауаажәлар зегьы. Ара иахьа аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳҭахызар, уаҩҵас аҳәынҭқарра ҭышәантәалан иҟаларц азыҳәан, уаҩҵас аҭагылазаашьа ҳакәша-мыкәша иҟоу ҳазхәыцны ҳхы мҩаԥаҳгартә еиԥш, ҳаизхәыцлароуп, ҳаицныҟәалароуп. Иҟоуп иахьа аҭагылазаашьа даараӡа имариам. Ҳжәҩахыр неидҵаны, ҳаидгыланы, иҟоу аҭагылазаашьа уаҩҵас иҭҵааны, ҳаицныҟәартә еиԥш ианаҳзыҟаҵа, ҳҳәынҭқаррагьы даҽа хаҿԥшрак аиоуеит, даҽа знеишьак ҟалоит. Ҳарҭ иахьа иҳацныҟәогьы Урыстәыла аҳәынҭқарра иахьа имҩаԥырго ацхыраарақәа даҽакала иахәаԥшны, даҽакала иазнеиртә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟало агәра шәсыргоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит араион уаанӡатәи анапхгаҩы Заур Бганба. Иазгәеиҭеит иара иԥышәеи идырреи ҳаԥхьаҟагьы ахархәара шрызухо. Аизараҿ иқәгылаз Заур Бганба иҳәеит илшо ала инапынҵақәа шынаигӡоз. Ааԥхьара ҟаиҵеит араион анапхгаҩ ҿыц зегьы ивагылан аус ицырурц азы. Гагра араион администрациа ахада Геннади Сыҷынаа атәыла анапхгара изыҟарҵаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит араионтә еизара адепутатцәеи активи русеицура алҵшәа бзиа шаанашьҭуа. Уважаемый президент, уважаемые депутаты Народного и городского собрания, хочу выразить свою благодарность за оказанное мне доверие, постараюсь его оправдать. Присутствующие здесь руководители служб, актив города, жители района, мы все любим наш город, переживаем за него. Проблем много. Все проблемы, мы, наверное, все прекрасно знаем они, в каких сферах. Поэтому ещё раз хочу подчеркнуть, только совместными усилиями мы можем справиться. Я надеюсь, что вы меня в этом поддержите. Геннади Сыҷынаа Гагра дынхоит. Уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзураҿы еиуеиԥшым анапхгараҭаратә ҭыԥқәа рҿы аус иуан араион администрациа ахадас дҟарҵаанӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа имҩаԥыргаз иаркыз аилатәараҿы, маӡалатәи абжьыҭараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә усӡбарҭа аиҳабыс далхын Нури Ҭаниа. Убри инаҷыданы аӡбаҩцәа рыбжьы рҭиит аӡбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩи аӡбаҩ маӡаныҟәгаҩи ралхразы. Аконституциатә усӡбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс далхуп Людмила Хоџьашвили, аӡбаҩ маӡаныҟәгаҩыс Рауль Пантиа. Аконституциатә усӡбарҭа аилазаараҿы иҟоуп хәҩык аӡбаҩцәа: Нури Ҭаниа, Людмила Хоџьашвили, Рауль Пантиа, Алиса Бигәаа, Диана Плиа. Атәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩ Генри Гамсаниа иҟаиҵаз алкаала, Жәлар Реизара адепутатцәа Баҭал Тапаӷәуа, Дмитри Дбар, Иура Ҳагәышь, Баҭал Аиба, Рауль Лолуа инарышьҭыз административтә арзаҳал адкылара мап ацәкуп. Абри атәы аҳәоит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа асайт. Уаанӡа иреиҳаӡоу аусӡбарҭахь инашьҭын Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык рҿынтә арзаҳал аконституциа ӡбаҩыс Алиса Бигәааԥҳа лалхразы Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵара закәаным ҳәа. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩ Генри Гамсаниа иҟаиҵо алкааҿы излазгәаҭоу ала, Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык рарзаҳал ареспублика аконституциатә усӡбарҭа ахәаԥшыроуп аконституциатә усеилыргак аҳасабала. Аҟәа иҟоу Москва аҩны аԥшьгарала ҳтәыла анаплакыҩцәа рзы атренингқәа еиҿкаауп, урҭ рхықәкы ирымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Атренинг азкуп ҳтәылаҿы аусҭгылара знапы алаку, уи хацыркырц згәы иҭоу, аметодқәа изықәныҟәаларц ахәҭоу уи храланы иҟаларц азы. Анаплакыҩцәа бзиақәа аанарԥшырц изызхьаԥштәу ахырхарҭақәа дырзааҭгылеит атренинг амҩаԥгаҩ, Краснодарантәи ааԥхьара змаз абизнес-консультант Васили Птицын. Аусҭгылараҿы макьана ԥышәа змам, аха анаплакы аиҿкаара згәы иҭоу рзы иҟаҵатәу азҵаарақәагьы рылацәажәан атренинг аҿы. Аԥсуа усҭгылаҩцәа рзы ари ахҭыс крызҵазкуа усуп. Избанзар, ара ироуеит алшара Урыстәыла еицырдыруа аусҭгылаҩцәеи дареи еибабарц, игәныркыларц адырра ҿыц дара русураҿы ирыхәо. Ари аиԥылараҿы еиҳараӡакгьы азҿлымҳара рырҭон анаплакы аҩаӡара ашьҭыхразы аус зыдулатәу аганқәа. Убри аҟынтә ирацәан аиԥылара иалахәыз атренинг амҩаԥгаҩ ирҭоз азҵаарақәа. Иазгәаҭатәуп араҟа аҿар рахьтә ишыҟаз аусҭгылараҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо реиԥш ахатә наплакқәа ԥызҵахьоугьы. Васили Николаи-иԥа имоу адыррақәа абра иҳамеидарц, абра ҳаизеит, реиҳараҩык аҿар хаҭарнакцәа роуп, бизнес знапы алаку, насгьы знапы алакырц згәы иҭазкыз ауаа, аизара алагаанӡагьы, абра еизаз алахәылаҩцәа зегьы ҳахьеицәажәоз, иаҳбеит азҵаарақәа рацәаны ирхианы ишҳамоу. Аҿар ирымаӡам аҭагылазаашьа рхы аадырԥшыр. Аус, ушьа рдыруеит, дара иҟарҵо аус рдыруеит, аха уи аӡыргара рцәыуадаҩуп. Убри азыҳәан, абри аҩыза атренинг иахьа иахәаԥшыз роума, мамзар уаанӡа иҟаз атренингқәа рҿы зхы алазырхәыз роума, даара ацхыраара дуны ироуеит, дара, рус, рнапы злаку аус аҿы. Ари имҩаԥысуа атренинг даара интерес аҵоуп са саразы, избан акәзар, Урыстәылантәи иааз абизнес аконсультант иаҳзеиҭеиҳәоит абизнес знапы алакызарц зҭаху ауааԥсыра ишрылшо рхы иадырхәарц еиуеиԥшым абизнес аԥҟарақәа. Анаплакыҩцәа ирзеиҿкаау атренинг мҩаԥыслоит ҩымш, уи рҽаладырхәыр рылшоит изҭаху зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 3, 8, ҽынла 12, 17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп.